komin hérna í fyrirlestrapakka númer 15 og við ætlum að koma aðeins aftur að parkvörpunin og notkun hennar í sambandi við greiningu á vélum. Við erum í rauninni, ekki nota hana mikið en þá til þess að komast að nýrri niðurstöðu, en höfum kannski komist að svipari niðurstöðu eins og með hefðbundnari aðferðum. Það má segja að parkvörpunin sé einkum gagnleg þegar maður þarf að greina vélina á með sveiflum eða með í dýnamísku ástandi, þar sem hún er að sveiflast og ýmsir svona tímakonstantar og hreyfihegðun spilar inn í. En við skulum hefjast handa við að greina, halda áfram að skoða vélina með þessari parkvörpun, og við vorum stödd hérna í þessari jöfnu sem að er sýnd hérna efst, og ég var bara nefndi að það þurfti dálítið að manipúlera þessa margfalda upp úr parkvörpunni til þess að fá þær niðurstöður sem að liggja hér fyrir neðst til vinstri á skyggnunni, sem að sýna hvernig flúksarnir í D- og Q-stefnu eru háðir ýmsum stærðum sem við könnumst við einmitt úr spanfylkjunum sem að ég hef áður kynnt til sögunar og rætt talsett ýmsir þættir í þessum spanfylkjum varðandi gagnkvæmt span og sjálfspan og span á milli rótors og stators og svo framvegis. En við sjáum það sem er merkilegt hérna er það að allar þessar stærðir eru núna konstant. Það er að segja að þessar stærðir sem að til dæmis ef ég tek stærðina hérna innan sviga, bæði í efri og neðri jöfnunni, efri jöfnun á við Q ásinn og neðri við D ásinn. Þetta er snúist við hérna, ég skal lagfæra það. Efri jöfnun hvort sem við tökum efri jöfnuna eða neðri jöfnuna, þá erum við að tala konstant stærðir. Við erum ekki að tala að stærðirnar séu háðar horninu þeta sem er á milli rótors og stators. Þetta eru konstant stærðir og við getum skilgreint LD og LQ sem span eftir annaðhvort D-ás eða Q-ás, og við könnumst við þetta sem lekaflús LLS, og við könnumst við þetta úr gagnkvæma spanninu og sjálfsspanninu, þessar stærðir L0 og LMS úr skilgreiningu fyrir sjálfspann og gagnkvæmt spann innan statorsins. Með því að innleiða þessar stærðir þá fáum við hérna þessar einföldu jöfnur sem að lýsa núna flúksvafningum ekki í A, B og C stærðum, heldur í D, Q og 0 stærðum, og hvernig þessir flúksvafningar eru háðir, hvernig þeir eru háðir spani í Q og D stefnu og eins stærðunum frá rótorvafningum. Við hefum hérna rótor, stærðir á rótor, og ef það er bara einn vafningur á rótor þá verður þetta miklu einfaldara. Þá er það bara þessi stærð hérna, sviðstraumurinn EF sem að kemur við sögu, ekki neinir straumar í dempunarvafningum eða hvirfilstraumar eða neitt slíkt sem að kemur við sögu, eins og hérna í efri jöfnunni sem að er þá nákvæmara líkan sem að hérna tekur til dempunarvafningarna og einhvers fleira. Og það er óhægt að nefna að það er
gott að kynna sér þessa niðurstöðu í bókinni sem heitir Dynamic Simulation of Electric Machines using MATLAB and Simulink. Eins og ég sagði, við erum bara að gefa örstutta einsýn í notkun parkvörpunar og hvað hann getur leitt til. Við ætlum í rauninni ákveða lítið að nota hana en bara að kynna hana til leiks hérna í þessu námskeiði. Í þessari bók og reyndar í viðauka við kennslubókina er þessi vörpun er útlistunin á þessum formúlum og síðan náttúrulega í bókinni eftir Ong, Dynamic Simulation of Electric Machines using MATLAB and Simulink. Ef þið hafið huga á að taka framhaldsnámskeið þá sú bók er hún oft notuð í slíkum námskeiðum og verður hér við Háskóla Íslands notuð þessi bók í slíkum námskeiði. En það er náttúrulega byggt á parkvörpuninni og hún notuð í mörgum öðru tilgangi heldur en við höfum tíma til að fara í hér. Þannig að ef við til dæmis tökum aflið sem er í vélinni, það er í rauninni fyrsta lagi, skulum bara taka sem dæmi notkun parkvörpunar varðandi aflið. Þetta er svona kannski eina dæmi sem við höfum ráðrúm til að skoða og einföld applikasjón, ef að segja einföld notkun á parkvörpuninni, því að við ætlum að nota hana til þess að breyta þessu afli. Það er í fyrsta lagi aflið í fasa A, straumur sem er spenna, aflið í fasa B, straumur sem er spenna og aflið í fasa C. Þessar þrjár stærðir eru raunverulega aflið á stator og síðan höfum við aflið sem er sett inn í vélina á rótor vegna segulmögnunar. Það er þetta lítið afl, svona ef vélin er í hefðbundnu hlutverki sem rafal í raforkukerfum og ég tala nú ekki töpin vegna hvirfilstrauma í rótornum. En ef maður notar parkvörpunina og umbreytir þessum statorstærðum A, B og C eins og ég hef verið að útlista yfir í stærðirnar QD0, yfir í hnitakerfi QD0, að þá verður þessi sama jafna, hún hérna lítur svona út og ég ætla ekki að vera að birta þessa formúlur sem þarf til þess að umbreyta þessu. Þið getið í rauninni ímyndað ykkur að það sem hér er í gangi er margföldun á vektorum fyrir strauma og spennur. Það sem annar vektorinn er raðvektor og hinn er dálkvektor og þar fáum við svona margfeldi tveggja stærða eins og hér er sýnt í efri jöfnunni, og með því að umbreyta með parkvörpunni þá verður þetta niðurstaðan. Við fáum sem sagt að aflið inn í vélina eða útúrinni eftir því hvernig skilgreining á stefnu er gerð, að það er spenna sinnum straumur fyrir Q-stærðirnar pluss spenna sinnum straumur fyrir D-stærðirnar. Þetta er í rauninni það sem gildir ef við erum með symmetriskt, ef það er engin núlstraumar og við erum til dæmis með symmetriska strauma og spennur, þá er það sem er innan svigans, það er allt og sumt. Ef við eins og að bætum við núlstraumum og við erum með ósamhverft kerfi, þannig að summa strauma er ekki lengur núl, þá bætist við þessi liður vaff0 í 0 og svo bætist náttúrulega við aflið óbreytt fyrir róturinn vegna þess eins og ég nefnt að þá tekur parkvörpunin ekki til rótorstærðina, þannig að raunverulega parkvörpunin tekur til stærðana QD og 0 en ekki stærðana sem kenndar eru við svið F og ekki heldur G sem eru rótor. Og við getum enn sýnt þetta nokkrar jöfnur svona að gamni fyrir aflið sem kemur frá vél. Þetta er raunverulega sama áður. Við fáum hérna 3 aðrir
gleymd að minnast á þennan stöðul 3 aðri sem að kemur fyrir framann. Hann raunverulega svolítið háður skilgreiningunum á þessum stærðum D og Q og ég ætla að nefna hvernig við losnum við hann í rauninni, eða hann óþarfur þessi liður ef að við skilgreinum stærðan aðeins öðruvísi, en við fáum sem sagt að aflið er hérna samkvæmt þessari formúlu. Ég birti bara formúluna þess að skýra hana eitthvað nánar og þetta formúla sem gildi fyrir sko 2 póla vél. Þá ekkert sérstök, það engin sérstök viðbót vegna mekanískra hreyfingar. Mekaníska hreyfingin sama á rafmagnshreyfingin, en eins og við vitum ef við höfum P-póla vél, þar sem að P stærri en 2, að þá mekaníski snúningshraðinn, hann ekki svo sami og rafmagnsnúningshraðinn í radíunum á sekundu, og við getum í staðinn skrifað þessa formúlu hér neðst á skyggnunni. Eini munurinn á þessum 2 formúlum stöðutin P-hálfur sem að kemur hérna fyrir, pluss náttúrulega það að snúningshraðinn omega, hann í neðri jöfnunni kenndur við hreyfi snúning Rm, á meðan snúningshraðinn í radíunum á sekundu í efri jöfnunni í rauninni bara hann í rauninni bara rafmagns, hann synkrón við rafmagns sveifluna. Og við getum líka kannski að lokum bara til þess að hafa fjölbreytni í framsetningunni, getum við tekið með að því að vægi sama sem afl deilt með snúningshraða, og þá deilum við bara í gegn með þessu omega eða vaff, hvað sem við kallum það, vaff Rm, það snúningshraðinn allavega, og þá fáum við þessa formúlu hér, þar sem að omega eða vaffið sem var hérna áður, það komið hérna fram fyrir og undir brotastrikið, og formúlan hérna, hún segir til vægi vélarinnar í staðinn fyrir sem sagt aflið. Þetta raunverulega bara mjög stutt umfjöllun parkvörpunina. Við erum svo sem ekki verið að nota hann neitt að ráði nema bara að birta þarna formúlur fyrir aflið sem kemur út úr því að maður umbreytir sem sagt fasastærðum yfir í QD0 hnit, maður umbreytir ABC hnitum yfir í QD0 hnit með parkvörpuninni. Og enn og aftur ég ætla bara að nefna hérna þessar bækur sem að ég hef reyndar nefnt á áður, við þurfum ekki að fara yfir það, þannig að þá bara lokið þessum fyrirlestri, stutta inngangi sem sagt Synchronous Machines 15.